Hnub no ces wb tuaj tas laj na, tuaj tas laj tuaj yuav khoom os, tuaj yuav zaub mus noj, yuav zaub mus cia hauv tib yig tau noj. Zoo nkauj kawg li os. Nrog niam laus peb yuav zaub na yom. Laj laj tuaj ces yuav zaub mus cia hauv tib yig ne, ob peb hnub mas tsis rov qab tuaj dua xwb. Muaj tib yig cia ces yuav zaub ib zaug no, koj yuav nqaij koj kuj yuav li ob peb lus coj mus cia noj li. Neeg tsawg tsawg ces li ib lub vij os, ob lub vij tej ces mam li rov qab tuaj yuav dua na yom. Es kuj los yuav cov noob zaub no coj mus ua zaub thiab os, ua zaub cog zaub txhwb, cog zaub txhwb rau tom vaj tom tsev thiab. Ho yuav zaub coj mus tseb thiab tau dej noj. Zaub pob tom muaj pham npoob nrog tib si na. Koj yuav ib poob los? Lawv tias muaj txhij tshaj plaws tag nrho hauv lub nroog Vias Cas no ces yog lub tab laj no no na. Tej zaum kuj yuav muaj tiag yam li hais tiag na, rau qhov tias tuaj txog yus xav tau yam twg los yeej muaj tag li na yom. Tsis hais tsiaj txhu, tsis hais khoom noj khoom siv khoom haus, tib si khaub ncaws ho tsis muaj ntau, khaub ncaws na, khaub ncaws ho muaj tsis tshua ntau thiab tsis tshua zoo nkauj. Ib teb qai no 40 phav, 30 phav. Teb 40 me me, kuj tab tom thiab mas. Ob, tom no, ab, tsam tau, tom no tuaj thiaj yog ntawd. Ib teb no yog 80 thiab, 30, 60. Yuav kua txob pais noj thiab na yom. Yuav kua txob qhuav pais tuav dua. Neb koj cov neb koj tuav twb tau tas tas. Yuav kua txob yuav khoom pais noj ces zoo no na. Yuav ntau ntau mus cia kav li ib vij os, ib vij ntau ob vij tej ntawd mas rov qab tuaj yuav dua na yom. Tej nyuag qos faj lam no los ntau kawg li thiab. Cov qos no coj mus kib hlais hlais tej tug kib no kuv kuj nyiam noj kawg thiab os. Muab kib es muab do xyaw peb na yom. Sab tom no ces lawv kuj muag nqaij, no kuj yog ntses na. Ntses ntsuag tsis tsob npeb thuv pas duv no muaj tag nrho. No kuj yog ntsuag thiab na, ntsuag thiab nceb yom. Sab tom no pais yuav nqaij, yuav nqaij nyob sab tom no noj na. Nram no ces koj yuav nqaij koj kom lawv muab zom mos mos los lawv yeej zom rau yus tib si na nram no na. Cov nqaij zoo zoo nkauj os nyob rau sab nram tom lawv xaim taib no na yom. Tej yuav nqaij ib zaug no ces peb plaub xees coj mus cia, tej thaum ces tseem ntau tsib rau xees thiab. Tab sis nws ho tsis tshua, cov npua pha no ces ho tsis tshua qab nqaij na yom, nqaij ntshiv nqaij zoo nkauj nyob rau yav nram qab teb nram dab tsi ne, xaim taib na. Nqaij zoo nkauj kawg na nram no na, leej twg xav yuav los ho tuaj yuav sab nram no nqaij zoo nkauj kawg na. Ob lus xya. Nqaij zoo nkauj kawg li na nram no na. Tuaj yuav ib zaug ces khoom ntau li ntau xwb, ob leeg ob leeg tuaj nqa. Thaum no ces ib nyuag thaum muag nqaij nkaus xwb ob thaum no na. Taub hau npua taub hau taub no los ntau ntau pug lug na. Nram no ces yog nqaij li nqaij npua, ib yam cov teeb nqaij daj nej pom no puag tod. Tau lawv taws cov teeb nqaij daj thiab lawv tseem muab cov teeb no coj los zas xim los koj ua no cov nqaij thiaj daj thiaj zoo nkauj thiaj liab na yom. Ho yog tias koj taws teeb dawb dawb ces cov nqaij npua nkaus dawb dawb tsis ntxim qab neeg tsis tshua yuav na. No na, cov no ces kuj yog taum ntaj neeb, txiv lws tej ntawd na yom. Tab laj laus no ces muaj khoom txhij tshaj li lawm, qhiav no txhia yam txhua tsav muaj tas li na. Yog cov nyob sab Nyab Laj teb nej tau tuaj los tuaj tab laj laus no na yom, ho cov nyob hauv Nplog no los yog nej tsis ib txhia paub los ib txhia tsis tau paub los kuj ho tuaj ntawm xav taib na. Thiab cov nyob sab tim ub no yom. No thaum pem no ces kuj muaj nqaij nyuj na sab pem no. Muaj zaub qhwv zaub xa las ub no txhia yam txhua tsav muaj qaib ub no li os. Cov tsa tsa ko taw pem no ces yog qaib na, cov tsa tsa ko taw pem no. Tsa ko taw pem no kuj yog qaib. Los mus nqa. Kuv twb muab txhoov tas muab dim nab tas. Lub dub hauv paus qha qhiav tau dub. Tau ntoo, yuav cov khej rau ub tuav tau ntoo na. Maj nau, maj koj. Khoom ntau tiag tiag. Maj nau, maj koj. Yuav cov khoom rau ub tuav qaub seb. Cov no ces Cov ntawd tus thiaj puab kiag, cov dawb dawb na. Ib los ob xees nqaij nyuj. Nplua nplua kawg li os, lawv thiaj muab cov no pua na. Tsis pua ces ntog na na, kuv twb tuaj ib zaug luag ntog. Cov no ces ntog. No dib pag thiab txiv lws thiab ntsuag na. Lawv kuj muaj cov qhau tau cub taum thiab cov taum ntaj neeb, peb ces peb hu taum ntaj neeb thiab taum iab no na, ho ib txhia lawv kuj hu txawv. Tshuav maj nau, muaj txiv xab txob tib si thiab na. Noj nqaij nyuj nyoos los koj yuav coj mus ua siav siav no. Lub plab. No yog lub plab. Plab laus. Plab twm. Cov no ces yog plab nyuj na, cov kua dub dub no ces cov kua quav nyuj. Kua quav nyuj, kua tsib, kua tsib. Plab mos mos. Koj txawj ua ces koj cov coj ua qab thiab koj ua ib co kua ntsim ces koj muab cov plab no coj mus laws ua tej daim tej daim. Koj muab tsau kiag hauv dej kiag, kiv mus kiv los ib lwm ob lwm kiag ces koj coj noj kiag ces qab tiag tiag. Twb noj dua thiab. No kuj yog siab na. No, no lub tsev me nyuam na, lub tsev no tsev me nyuam twm lub no. Tsev no ces cov lawv nyiam noj tshaj plaws, lawv mus zov. Kuv twb kheev pom ib tug niam laus noj lub plab nyuj, lawv sau ntawv phem thiab lawv cem cem kawg. Tom qab no kuv twb rov qab pom nws pom lawv ua ib daim chiv tau hais tias cov neeg muaj nyiaj thiaj noj tau, cov neeg tsis muaj nyiaj twb tsis yuav tau noj no yog tiag. Ib lub yog 120,000. Ib lub na, los xyov yog ib qho. Koj tias lub plab me nyuam nyuj yog ib qho xwb los yog ib lub no? Es 150,000 no. Ib los no yog 150,000 no. 180,000. Ib los no yog 180,000 na, lub tsho no na. Tos kuv pom ib tug niam laus nws noj noj thaij xyaw nplooj maj qham ub no na, lawv sau ntawv cem tias hu dab rau no tib si. Tom qab no kuv pom nws ua ib daim khiv nws hais tias cov nyob sab Thaib lawv nyob rau Xav Nyab Npu Lis na yom, es twb tsis yog nws noj xwb ho. Qhov na hais tias kuv twb kheev pom thiab yog ntawm kuv na, twb kheev pom tus muam nyuj twg yug me nyuam thiab tus muam twm twg yug me nyuam es lawv mus zov rawv, nplog mus zov rawv xwb, Hmoob mas kuv tsis tau pom Hmoob zov, tab sis nplog mas mus zov rawv xwb. Cov lub plab, tus me nyuam nyuj tawm tag nrho ces lawv khaws lub tsho kiag coj los na. Lawv zov lawv yeej tsis xom cai tiag li os. Lub tsho no kuv ntsia no ntxim yeej ntxim qab yam tus niam laus ntawd hais kawg. Ua qog yom, ua qog yom thaub yom. Lawv tias noj raug raug hnyiav kawg na. Sab tom no wb pais yuav kheej khoom tuav qaub thiab tob ntoo li tom tsev peb twb muaj tob ntoo na, peb twb muaj ob tsob txi tau plaub tsib lub ntawd thiab, mam mus de tob ntoo tom tsev xwb. Tus nkauj nplog tim no zoo nkauj kawg thiab. Koj yuav tsawg lub na? Cov txhob khov nab kuab thiaj li tsis hnyav kis los. Cov ntawm no ces kuj yog cov hnyuv ntxwm thiab, lawv muab nqaij rog, nqaij ntshiv, nqaij peb xab coj los tsuam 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 ua. Nqaij qaib zib, muab xyaw nab tas, muab do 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 ces ua no thiab na yom. No ncej puab qaib ub no, koob tis qaib os tej ntawd thiab na. Es wb los mus sab tom twb yuav kawg tas laj pub tom no thiab. Tom no khoom pheej yig zog rau qhov tias cov neeg tuaj tsis tshua txog na yom. Ho nyob puag pem tom sab tom no no mas khoom ho kim zog. Koj twb yuav khoom tuav qaub los? Sab tom no. Cov maj naus. Maj naus zoo nkauj tshaj li lawm, txiv lws zoo nkauj tiag tiag, ib lus 15, ib lus 20, ib lus 25. Cov kua txob liab liab pem no ces ib lus yog 40. Cov txiv lws no ib lus 10 phav. Ib co dib, ib co dib los tsis muaj. Dib no dib Hmoob a. Txiv lws ko qab qab. Yog cov nkaus tsis tshua qab mus li cov niag tom koj. Noj nyoos yog tsis tshua qab mus li cov niag xiav xiav tom koj. Tom koj mas nkig nkig os. Tso saum koj. Txiv lws ub txiv lws no, kua txob ub txob no. Kua txob nyoos tom tub yees npaum tsam tshuav. Tab sis qij xyov nej puas tshuav qij na. Xaiv me ntsis xwb mas. Kua txob no zoo nkauj liab tshaj os. No mas tsis tshua ntsim, kuj ntsim thiab mas tab sis noj tsw tsw ib tug ntxhiab mos mos, tsw tsw ib tug ntxhiab nyoos ntawd na yom. Ho cov niag kua txob tom no no ces ho tsis tsw ntawd cov tom no na. Ho pawg ntsuab ntsuab me me tom no ces lawv yuav coj pais ntsw kab pib noj ntxuag fawm. Ho cov liab liab loj loj no ces lawv tsis tshua yuav, lawv yuav cov ntsuab ntsuab tom noj ntxuag fawm. No ib lus 80. Koj ib lus 10 phav los? Yuav txiv lws thiab yuav maj kauj thiab. Tshuav mas. Ntses thiab. Qav. Cov no yog qav do ntses, muaj ib tug pam qhaub loj tiag li os. ces ntses loj tiag tiag. Xyov yog yug los xyov yog mus txhom los li os. Cov ntses no mas raws kuv paub mas yog ntses kheev khoom na cov no na. No ces loj tiag tiag. Nyob toj siab nyob yav pem peb nyob mas cov no me me quaiv xwb cov ntses no na. Cov ntses no mas lawv muag kim kim os, cov liab liab no na thiab cov niag ntses nab txaij txaij na. Lawv muag kim kawg li os, cov no nqaij npua teb. No dib, tej ntawd ib lub 20. Tob maum xu thiab na. Dib iab os tej no. Pom tej dib iab no mas nco thaum ub peb mus ua teb mas ntuj tshaib plab tsis muaj tsi noj. Me de de coj tuav kua txob peb noj thiab muab ci tuav muab hau tuav. Tshuaj rau qaib los muaj tib si na. Yuav tau khoom tas ces wb los mus tsev os. Tsis yuav. Noj no xwb. Ntawd ib lub cas? Ua no xwb mas hnyav li thiab. Yuav tau khoom ces wb los pem tsev os lawm. Hnyav li hnyav xwb nqa tsis tau li os. Wb los pem tsev xwb na tam sim no na. Hnyav dhau. Tsheb los coob coob tshav ntuj los kub kub thiab. Muab cia, cia hauv los cia saum no na. Koj cia, tsheb los los tom no cia no. Ob peb lub nqaij thiab ib co plab hnyuv nyuj. Maj mam tsis tawg, hnav tsis tawg.